보겠습니다. Vamos a ver todos juntos la palabra de Dios. 사도행전 20장 31절을 같이 보겠습니다. Me gustaría que viésemos Hechos 20:31. 요한복음 20장 Perdón, 31절. Juan 20:31. 이번에 카라카스 집회를 준비를 잘 하신 것 같습니다. A mí me parece que la conferencia en Caracas fue muy bien preparada. 가장 중요한 분들만 딱 모아주셨기 때문에 Porque 가장 중요한 메시지를 하나님 주실 줄로 믿습니다. Solo las personas más importantes están reunidas, por lo que yo confío en que Dios nos dará el mensaje más importante de la misma forma. 저희들은 이제 집회 때 무슨 역사 일으키고 치유하고 막 전도를 하는 그런 모임을 위해서 온 게 아니고요. Nosotros no hemos venido para una conferencia en donde simplemente durante la conferencia ocurren eventos, hay sanidades y se evangeliza. 저희들이 빠져나가고 나면 그 개인과 교회와 지역과 나라가 사는 전도 운동이 지금 일어나도록 돕기 위해서 왔습니다. Sino hemos venido a ayudar a que cuando nosotros salgamos de ese lugar, a cada individuo, a cada iglesia y a cada región les surja lo que es un movimiento de evangelismo. 많은 분들이 전도 방법 찾으려고 수많은 집회나 세미나 훈련 받으러 가셨지 않습니까? Y muchos de nosotros hemos ido a poder buscar seminarios, formas de entrenamiento para lo que es el evangelismo. 진짜 방법을 가르쳐 드리려고 왔습니다. Pero hemos venido a hablar de lo que es verdadero. 방법은 사실 없어요. En realidad no es que haya un método, 계시가 임해야 됩니다. es que debe de haber una revelación sobre 진짜 nuestras 오직 vidas. 성령이 임하면 시작되는 게 전도예요. Es decir, cuando viene el Espíritu Santo sobre nosotros es que empieza el evangelismo. 그래서 이번에 원래 3일 집회인데 이틀밖에 못하지만 이틀 동안에 이 하나님의 계시가 여러분들이 임하게 되기를 주 여러분 Y 축복합니다. los bendigo en el nombre del Señor para que durante estos 2 días que nosotros continuemos podamos tener esta revelación de Dios. 지금 한국이나 미국의 수많은 성도들이 이 지역 베네수엘라를 두고 금식하면서 기도하는 분들이 많습니다. Hay muchas personas en Corea y en Estados Unidos que están ayunando por este tiempo. 그래서 저희들은 중요한 시간표를 가지고 왔기 때문에 꼭 하나님의 계시를 꼭 받게 되기를 주님 축복합니다. Por eso nosotros hemos venido en una hora muy importante y confiamos en esto y espero que ustedes sean bendecidos por Dios para poder entenderlo. 요한복음 20장 31절입니다. Vamos a leer Juan 20:31. 오직 이것을 기록하면 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 하며 또 너희로 믿고 그 이름에 힘입어 생명을 얻게 하려 함이니라. Pero estas se han escrito para que creáis que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios, y para que creyendo tengáis vida en su nombre. 오직이라고 그랬습니다. Nos dice que estas se han escrito para esto. 이걸 기록한 목적이 있대요. Es que hay un objetivo de la escritura de la Biblia. 이걸 우리에게 주신 목적이 있습니다. Y hay un objetivo por el cual Dios nos ha dado esto. 이 성경의 핵심이 있다니까요. Hay un núcleo de esta Biblia. 그래서 2000년 동안 잃어버렸던 한 가지가 있어요. Entonces hay algo que hemos perdido durante 2000 años. 그래서 오늘 오전 시간에는 그 성경의 핵심에 대한 이야기를 여러분들에게 드리려고 합니다. Hoy en esta mañana quiero hablar de lo que es el núcleo de esta Biblia. 핵심 놓쳐버리고 하고 있기 때문에 모든 교회가 지금 실패하고 있는 겁니다. Pero por haber perdido el núcleo y estar haciendo las cosas es que todas las iglesias han perdido esto. 우리가 왜 베네수엘라에 왔는가? Porque hemos venido a Venezuela. 우리는 우리가 살아있는 동안에 우리 발걸음을 통해서 당대 세계복음이 완성된다는 믿음을 갖고 왔습니다. Nosotros hemos venido con la fe de que nuestros pasos durante nuestros días se cumple la evangelización del mundo. 우리 살아있는 동안에 Durante nuestros días. 그게 가능한가? ¿Será que es posible que sea mientras estamos vivos? 근데 이 믿음은 2000년 전 초대교회 모두 성도와 사도들과 사도 바울이 가지고 있던 믿음이에요. Pero vemos que esa es la fe que tenía la iglesia primitiva, sus miembros y los apóstoles, incluyendo al apóstol Pablo. 근데 이 믿음이 2000년 동안 사라져 버렸어요. Pero durante 2000 años hemos perdido esta 왜 fe. 사라져 버렸냐? ¿Y por qué ha desaparecido? 성경의 핵심 한 가지를 잃어버리면서 Porque hemos perdido el núcleo de la Biblia. 그 한 가지를 잃어버리니까 성경이 말하는 100%의 성경의 복음도 잃어버렸어요. Y al perder el núcleo de la Biblia hemos perdido el evangelio 100% que nos habla la Biblia. 100% 성경의 복음을 잃어버리고 하니까 100% 성경에 일어났던 전도 역사가 안 일어나는 Y 거예요. por no hacerlo con el evangelio 100% de la Biblia es que también al 100% hemos perdido lo que es el evangelismo de la Biblia. 그러니까 100% 성경이 말하고 있는 마라나타 신앙의 믿음도 잃어버린 거예요. Y también hemos perdido la fe maranata que nos habla la Biblia.
그래서 겨우 교회 유지하고 있는 겁니다. Por eso es que apenas nos mantenemos continuando en la iglesia. 한국에는 단일 교회로 80만 명 교회, 세계 최고로 큰 교회가 있습니다. En Corea está la iglesia más grande de todo el mundo, tiene 800,000 miembros. 그 교회가 하고 있는 방법을 여러분들 교회에 적용한다고 되겠습니까? Pero ¿será que por aplicar este método que está utilizando esa iglesia resultará en sus iglesias? 문제는 그 80만 명 교회가 지금 완전히 무너지고 있어요. El problema es que esta iglesia de 800,000 está cayendo. 담임 목사님이 감옥 가게 됐고 El pastor encargado en la cárcel. 아들과 담임 목사가 싸우고 법정으로 Y también es que el hijo y el pastor encargado se pelearon en la corte. 평생을 가르쳤던 장로들이 법적으로 소송하고 Y los ancianos que habían sido educados toda su vida por esta iglesia ahora los están demandando. 그 80만 명 교회가 서울도 복음화 못한다니까요. Pero es importante que esta iglesia de 800,000 no está ni evangelizando a Seúl. 가장 큰 축구장에 가득 찬 사람들이 10만 명이 안 된다니까. Y entonces aunque nosotros llenásemos un estadio no pasarían de 100,000. 축구장 8개를 꽉꽉 채운 사람이 성도인데도 한 도시를 복음화 못해요. Es decir, estamos llenando 8 estadios de miembros de la iglesia y ni aún así se ha podido evangelizar siquiera la ciudad. 성경이 말하고 있는 핵심을 잃어버렸기 때문에. ¿Pero por qué es? Porque hemos perdido el núcleo de lo que nos habla la Biblia. 성경이 말하고 있는 100%의 복음을 잃어버렸다. Porque hemos perdido el evangelio 100% de la Biblia. 전도 안 해보셨습니까? ¿Acaso no hemos evangelizado? 안 되잖아요. Pero no resulta, 혹시 ¿verdad? 많이 모으놓으셨습니까? O han reunido a muchas personas en ocasiones. 사람이 안 바뀌잖아요. Pero la gente no cambia, ¿o no es así? 그 답을 찾으시게 되기를 주 이름 축복합니다. Pero los bendigo en el nombre del Señor para que hoy hallemos la respuesta a eso. 그래서 하나님은 창세전에 영세전에 각 나라를 살릴 제자들을 그 나라에 완전히 준비했다는 것을 우리는 알고 믿고 있습니다. Y nosotros sabemos y creemos que Dios desde la fundación del mundo ha preparado a personas en cada una de las naciones y los lugares para poder recibir esta verdad. 그래서 우리는 그 한 명을 찾으러 왔습니다. Por eso venimos a buscar a esta única persona. 한 명만 일어나면 돼요. Porque es suficiente con una persona. 이 계시로 성경의 핵심과 성경의 복음을 받을 사람 한 사람. Una persona que vaya a recibir como revelación de Dios lo que es este evangelio de la Biblia. 그리고 우리는 제자를 찾으러 왔지만 우리의 제자가 아닌 그리스도의 제자를 찾으러 왔고 Y venimos a buscar discípulos, pero no nuestros discípulos, sino discípulos de Cristo. 함께 베네수엘라를 복음화하고 Gente que vaya a evangelizar juntamente a Venezuela. 함께 남미와 전 세계를 당대에 복음화할 동력자를 찾으러 왔습니다. Venimos a buscar, en otras palabras, consiervos que no solo vayan a evangelizar Venezuela, sino toda Sudamérica y vayan a evangelizar todo el mundo en nuestros días también junto con nosotros. 마지막 시간 때 말씀드리겠지만 쿠바는 딱 한 사람 찾아지고 3번 만에 쿠바 16개 주 전체의 제자들이 나오고 시스템들이 구축이 됐어요. Y luego lo compartiremos un poco más en detalle, pero en el caso de Cuba, una persona se ha levantado, pero a través de esta persona se han podido encontrar los discípulos en 16 provincias. 이분이 복음을 처음 딱 한 시간 듣고 뭐라고 고백했냐? Él al escuchar el evangelio por primera vez, ¿qué es lo que confesó? 이분은 쿠바의 나사렛 교단의 동부 전체의 전도 선교 담당하는 목사입니다. Él era un pastor que se encargaba de todo el evangelismo en la parte oriental de Cuba en su denominación. 왜 쿠바는 선교사들이 들어오기만 하냐? 쿠바도 선교사를 파송해야 된다고 순수한 중심을 가진 목사님이에요. Un pastor muy puro que tenía en su corazón que por qué solo los cubanos recibían misioneros, por qué no los podían enviar a otras naciones. 그 교단 역사상 이분이 66개의 교회를 세웠습니다. Y él en la historia de esta denominación ha levantado 66 iglesias. 짧은 기간에 가장 많은 교회들을 세웠다니. En un tiempo muy corto ha levantado a varias iglesias. 근데 한 시간 메시지를 듣고 뭐라고 회개했냐? Pero él escuchando el mensaje en una hora, ¿cómo se arrepintió? 나는 2000년 전에 예수 그리스도를 십자가에 못 박아 죽였던 그 군병하고 더 똑같은 심정으로 나는 회개한다. Y entonces él decía que él se arrepentía porque se sentía como uno de los soldados que había crucificado a Jesús durante todo este tiempo. 내가 예수 그리스도를 십자가에 못 박아 죽인 사람이다. Que él había crucificado a Jesús. 나는 신학교 교수도 하고 학생들도 가르쳐 왔는데 Porque él había sido profesor de seminario, había enseñado a estudiantes. 66개의 교회를 세우고 수많은 사람들에게 설교를 했는데 Y él había levantado 66 iglesias y había predicado a varias personas. 이분은 자기 월급을 갖다가 떼내가지고 자기 부교역자들 나눠주면서까지 헌신하는 목사였다니까. Y él era un pastor que incluso repartía su propio salario entre los copastores para ayudarles a hacer la obra. 근데 이분이 그게 계시로 임하고 난 다음에 어떤 일이 생겼냐? Pero después de que esa revelación de Dios pudo venir a su vida, ¿qué ocurrió? 4개월 만에 교회를 10몇 개 군데가 세워지고요. Entonces, en
4 meses es que se levantaron 10 y algo iglesias. 집에서 교회를 준비하고 있는 그룹들이 일어났는데 Y se levantaron las casas, algunas iglesias que se estaban preparando. 그 전에 66개의 교회하고는 다른 교회예요. Pero son iglesias diferentes a las otras 66 iglesias que él había levantado. 성경의 핵심이 계시된 교회들이 일어나기 시작한 거예요. Es decir, se habían levantado iglesias que tienen el núcleo de la Biblia. 계속 초대교회에 있었던 그 말씀 운동 자체가 일어나는 교회가 일어난 겁니다. Y se levantaban iglesias que verdaderamente, así como la iglesia primitiva, empezaban a compartir este movimiento de la palabra. 딱 4개월 만에 570명 가까운 교회로 일어나 버렸어요. Y en 4 meses él pudo influenciar a 500 personas. 잘 들으면 우리 교회도 570명 되겠네? 아닙니다. Pero si no, y ustedes pueden estar pensando, bueno, si aplicamos este método, también nosotros podemos influenciar a 500 en nuestra iglesia, pero no ese es el punto. 지금 그게 동기입니다. Pero es que este es un motivo que nosotros podemos tener. 단 한 번밖에 없는 일생에 하나님이 주시는 음성을 계시로 받으셔야 돼요. Me gustaría que recibiesen esta voz de Dios que tienen ustedes únicamente en su vida. 아멘. Amén. 아마 사단이 여러분들 은혜 받지 못하도록 많이 공격할 겁니다. Y Satanás los atacará mucho para que ustedes no puedan recibir la gracia de Dios en este tiempo. 꼭 이 계시가 임하게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Pero los bendigo en el nombre del Señor para que esta revelación sea establecida sobre sus vidas. 베네수엘라에 경제 위기가 왔다고 저희들이 듣고 들어왔습니다. Nosotros habíamos escuchado que hay una gran crisis económica en Venezuela antes de venir. 저는 이 경제 위기가 왜 왔는지 알아요. Pero yo sé por qué es que ha venido esta crisis económica. 한 사람 때문에 왔습니다. Es por una persona. 한 명 때문에. Por una persona. 베네수엘라 대통령입니까? ¿Será el presidente venezolano esta persona? 틀렸습니다. No es así. 한 명 때문에. Por una persona. 찾아봅시다. 예레미야 5장 1절입니다. Vamos a buscar Jeremías 5:1, por favor. 너희는 예루살렘 거리로 빨리 다니며 그 넓은 거리에서 찾아보고 알라. 너희가 만일 정의를 행하며 진리를 구하는 자를 한 사람이라도 찾으면 내가 이 성을 살리라. Jeremías 5:1, recorred las calles de Jerusalén y mirad ahora e informaos, buscad en sus plazas a ver si halláis nombres, si hay alguno que haga justicia, que busque verdad y yo la perdonaré. 베네수엘라 거리로 빨리 다니면서 넓은 거리에서 찾아봐봐라. Entonces recorran las calles de Venezuela y busquen rápidamente. 정의를 행하며 진리를 구하는 한 명이 없다. Si hay alguno que haga justicia, que busque verdad. 오늘 여기서 말하는 정의가 뭐냐 말이야. ¿Y cuál es la justicia de la que nos habla este versículo? 여기서 말하는 진리가 뭐냐 말이야. ¿Y cuál es la verdad de lo que nos habla este versículo? 이 교회 이름이 선포하라 교회인데 Y esta iglesia se llama Proclama. 선포하는 게 중요한 게 아니고 Pero, ¿qué es lo importante de proclamar? 무슨 내용을 선포하느냐죠. Lo importante no es el hecho de proclamar, sino qué es lo que estamos proclamando. 베드로후서 2장 5절에서 6절에도 보면 Y entonces si nosotros podemos ver también en segunda de Pedro, nosotros podemos ver. 옛 세상을 용서치 아니하시고 오직 의를 전파하는 노아라고 돼 있어요. Y entonces podemos ver que Noé era pregonador de justicia. 방주를 만들면서도 이 노아는 120년 동안 의를 전파했다니까. Entonces haciendo el arca durante 120 años, Noé había pregonado justicia. 베드로후서 2장 6절은 소돔과 고모라 땅을 멸망하기로 정한 이유가 있다니까요. Segunda de Pedro 2:6 nos dice que hay una razón por la que Sodoma y Gomorra perecieron. 의인 10명이 없었다니까. Porque no había ni 10 justos. 타락이 문제가 아니고 의인이 없어. El problema no era la corrupción, sino que no habían justos. 뭐가 의인입니까? Pero ¿qué es un justo? 착하게 사는 사람이 아니요. No una persona que vive correctamente. 오늘 의의 실체, 의의 핵심 이 부분에 대한 내용들을 여러분들이 이야기를 할 겁니다. Y hoy nos gustaría hablarles de lo que es la verdad, el cumplimiento de la justicia y lo que es la verdad de la justicia. 이번에 영적 위기가 아니라 영적으로 완전히 회복하는 계시가 임하게 되는 기회가 될 줄로 믿습니다. Y yo espero que sea una oportunidad en donde no haya una crisis espiritual, sino que nos restauremos espiritualmente a través de este tiempo. 왜 베네수엘라에 경제 위기가 왔냐? ¿Y por qué ha venido una crisis financiera en Venezuela? 한 명이 없어요. Es que no hay ni uno. 엄격하게 말하면 교회 하나가 없단 말이에요. Y si nosotros lo definimos, es que no hay ni una iglesia. 성경의 핵심을 전달하는 목사 한 명이 없어서 베네수엘라 전체 나라가 무너지는 겁니다. Es que toda Venezuela cae porque no hay un pastor que esté compartiendo el núcleo de la Biblia. 아니 무슨 소리 하냐? 교회가 이렇게 많은데 Pero ustedes pueden decir, ¿de qué está hablando usted si hay tantas 순수하게 iglesias? 뛰는 목사님들도 얼마나 많은데 Hay tantos pastores que conservan
conserva un corazón puro. 성경을 가지고 이제 확인할 겁니다. Pero vamos a confirmar con la Biblia. 진짜로 성경이 말하는 핵심을 가지고 하는 게 맞는지. ¿Será que verdaderamente lo estamos haciendo con lo que es el núcleo de la Biblia? 지금 여러분들 잘 되고 있든지 교회가 안 되고 있든지 목회의 한계를 느끼고 있잖아요. Y entonces, sin importar si a ustedes les va bien o les va mal en su iglesia, ustedes están sintiendo un límite en su ministerio pastoral. 왜 지금까지 여러분들이 평생 목회하는 동안에 왔던 수많은 성도들이 결국은 방황하고 다 왜 떠나갔는지. ¿Y por qué es que todas las personas que ustedes han venido ministrando y las que han venido guiando en su ministerio pastoral, por qué es que se han ido? ¿Por qué es que ustedes han sentido un límite? 사랑이 부족해서 떠나갔다고 생각합니까? ¿Ustedes piensan que se han ido porque falta amor? 위로를 못 해줬어요? ¿Porque ustedes no les han consolado? 교회를 아름답게 만들어 놓으면 사람이 오는 겁니까? ¿O será que si nosotros hacemos un templo hermoso viene la gente? 다 떠나갔잖아요. Pero todos se han ido. 지금 여러분들 교회에 와 있는 그 한 영혼 가슴에다가 무엇이 심겨져야 되는지 그 핵심을 찾아야 된다니까. Pero tenemos que buscar el núcleo de lo que tiene que ser plantado en el corazón de cada uno de los miembros de la iglesia. 수많은 집회 중에 또 하나가 되면 안 돼요. No debe de ser una conferencia más de tantas otras. 수많은 목사님들과 교회들이 수많은 프로그램 가지고 돌려보지만 돌리고 있을 때는 되는 것 같은데 결국 안 됐잖아요. Muchos pastores y muchas iglesias piensan que haciendo programas resultan las cosas y mientras resulta el programa puede parecer que algo pasa, pero en realidad no. 왜 개인이 변화가 안 됩니까? Porque es que los individuos no cambian. 열심히 안 했어요? Porque no hay esfuerzo acaso. 지금부터 100배, 1000배 열심히 해도 안 변화된다니까. Aunque nos esforcemos 100, 1000 veces más de lo que nos esforzamos ahora, no hay un cambio. 제자 훈련을 똑바로 못해서가 아니라니까요. Y no es porque no hayamos podido dar un discipulado correcto. 그 영혼을 가슴에 품고 기도를 간절히 안 해줘서 변화가 안 되는 게 아니라니까. Y no es que no cambia porque nosotros no los tengamos en el corazón y no oremos por ellos. 성경이 말하고 있는 핵심을 잃어버리고 하고 있다니까. Pero es que estamos haciendo las cosas perdiendo el núcleo de lo que nos habla la Biblia. 원래 교회는 음부의 권세를 이기는 겁니다. Y originalmente la iglesia tiene que vencer sobre las puertas del Hades. 근데 왜 음부의 권세가 교회를 무너뜨리고 있냐 Pero 말이에요. porque es que las puertas del Hades prevalecen sobre la iglesia. 왜 목사 개인들이 다 무너지고 있냐 말이에요. Porque es que los pastores están cayendo uno a uno. 왜 교회들끼리 왜 그렇게 싸우고 있냐 Porque 말이에요. las iglesias se pelean tanto entre sí. 왜 그렇게 교단들이 급속하게 변질되는 데가 많냐 Y 말이에요. porque hay tantas denominaciones que se corrompen cada vez más rápido. 유명한 목사님이 설거지 갔다가 설교하니까 변화됩니까? ¿Y será que nosotros por tomar un mensaje de algún pastor famoso, será que cambia la gente? 베네수엘라에서 가장 빠르게 성장된 교회의 그 성장 방법을 적용하니까 그렇게 성장이 Si 됩니까? utilizamos el método de crecimiento de la iglesia que ha crecido mayormente en Venezuela y la aplicamos a nosotros, ¿será que funciona? 미국의 영적 대각청 운동을 일으켰던 조지 휘필드가 이렇게 이야기했습니다. George Whitfield, que hizo un gran movimiento de Estados Unidos, él dijo 그토록 교회가 죽어왔던 이유는 죽은 사람이 죽은 설교를 했기 때문이다. que la iglesia ha estado muriendo. ¿Por qué? Porque las personas muertas han dado mensajes muertos. 목사가 죽었다니까. Es que los pastores están muertos, 영적으로 죽었어요. espiritualmente muertos. 핵심을 잃은 게 목사가 죽은 거라니까. Y si hemos perdido el núcleo, significa que nosotros hemos estado muertos. 성경이 말하고 있는 핵심이 딱 한 가지인데 그걸 놓쳐버리고 잃어버렸기 때문에 다 무너진 거고 베네수엘라의 경제 위기가 온 거라니까요. Y entonces es que nosotros hemos perdido el núcleo de lo que nos habla la Biblia, por eso es que hemos venido pereciendo y por eso hay una crisis financiera en Venezuela. 미국의 버지니아 텍이라는 대학이 있습니다. Hay una universidad en Estados Unidos que se llama Virginia Tech. 교회를 열심히 다니던 한국 대학생 한 명이 있었어요. Había un estudiante que era universitario que iba a la iglesia muy diligentemente y era coreano. 이 아이가 권총을 가지고 32명을 갖다 총으로 쏘아 죽였다니까. Él agarró un arma de fuego y disparó a 32 personas. 교회 다니는 애라니까요. Era alguien que iba a la iglesia. 핵심이 전달이 안 되는데. Pero es que no se les había transmitido un núcleo. 죽이는 거 아니에요. Y entonces él empezó a matar a esa 이거는 gente. 그냥 핵심이 아닙니다. Pero no simplemente es un núcleo. 성경의 핵심 한 가지를 잃어버린 거는 66권 전체를 잃어버린 거라니까. Es que al perder el núcleo de los 66 libros de la Biblia, en realidad hemos perdido toda la Biblia. 핵심 모르고 찬양만 하면 됩니까? Entonces, ¿será que perdiendo este núcleo será suficiente alabar? 원래 찬양하면 빌립보 감옥에 옥토가 흔들리고 모든 문이 열려야 되는 거예요. 안 열리잖아요. Y cuando alabamos, en realidad se tendría que abrir todas las puertas de la cárcel de Filipo y todos tendrían que salir libres, pero eso no ocurre hoy en día. 누가복음 10장에 예수의 이름이면 사단이 하늘로서 번개같이 떨어져야 되는데 핵심 모르고 전도하고 기도하니 사단이 떨어집니까? 더 팔아가지. Lucas 10 nos dice que cuando verdaderamente nosotros oramos y nosotros evangelizamos con el núcleo de la Biblia, Satanás cae del cielo como un rayo, pero hoy en día no cae del cielo como un rayo. 초대교회 상황에도 사도 베드로와 사도 바울이 세웠던 교회가
베드로와 바울이 살아있는데도 변질됐다니까. Incluso es que también cuando estaban el apóstol Pablo y el apóstol Pedro, en la iglesia primitiva se empezó a corromper ya desde ese tiempo. 얼마나 급속한 이단 사상과 음란 타락의 교회로 다 몰고 들어왔는데요. Y entonces había entrado una gran ideología de lo que era sectario y de lo que era fornicación y una vida pecaminosa a la iglesia. 그러면 중세교회 1000년도 지나고 2016년이나 된 동안에 과연 교회가 변질이 안 돼 왔겠냐 말이에요. Y pasaron entonces desde ese punto 1000 años hasta lo que son la Edad Media, y después 2016 años han transcurrido desde todo ese tiempo. ¿Acaso la iglesia no se ha corrompido? 지금 베네수엘라에 있는 수많은 교회들이 변질이 안 됐겠냐 말이에요. Entonces, ¿acaso muchas iglesias de Venezuela no están corruptas ahora? 왜 그럴 수밖에 없는지 ¿Pero por qué es que eso ha resultado? 그 답을 찾으면 다 살려낼 수 있다니까. Y si nosotros encontramos esta respuesta, podemos salvar a todos. 그게 성경의 핵심이요. Y ese es el núcleo de la Biblia. 그 쿠바의 목사님이 딱 4개월 만에 그런 응답을 받았는데 그 다음에 가니까 21개 교단을 모아놨어요. Y entonces después de encontrarse este pastor de Cuba que les contamos con esa respuesta, es que luego después de 4 meses nosotros fuimos y él había juntado mucha gente de 21 denominaciones. 딱 세 번째 들어갔을 때 이번에 16개 주마다 완전히 이 복음을 계시로 받는 사람들을 찾아내서 16개 주마다 제자들 시스템들을 확정하고 우리 나오고 난 다음에 지금 전도운동 계속 되도록 해놓고 지금 여기 온 겁니다. Y entonces después, en la tercera oportunidad que nosotros entramos, ¿qué es lo que pasó? Este pastor solo había encontrado a los discípulos de las 16 provincias de Cuba para poder conformar un sistema para salvar a toda Cuba. 베네수엘라 살릴 답이 있다니까요. Entonces hay una respuesta también para salvar a Venezuela. 이 안에 들어있어요. Y está dentro de la Biblia. 다른 데서 찾지 말고 이 안에 다 No lo 들어있다니까. busquemos en otro lado, sino dentro de la Biblia. 이 핵심은 그냥 핵심이 아니요. Y ese núcleo no es común y corriente. 목사가 살아있는 핵심 이유, Es que hay una razón por la que las personas pueden vivir. 교회를 진행해야 되는 핵심 이유와 목적이 다 이 안에 다 들어있다니까. Y hay una razón por la que nosotros tenemos que continuar con la iglesia. Hay una razón que es medular. 성경 핵심을 잃어버린 복음은 복음이 아닙니다. Es que un evangelio que ha perdido el núcleo de la Biblia no es evangelio. 성경의 핵심을 잃어버린 전도는 전도가 Y el 아니라니까. evangelismo que ha perdido el núcleo de la Biblia no es evangelismo. 성경 핵심 잃어버린 성경은 성교가 아닌 거예요. Y tampoco las misiones que han perdido el núcleo de la Biblia son misiones. 성경 핵심을 잃어버린 믿음이 믿음입니까? ¿Y será que la fe que ha perdido el núcleo de la Biblia es fe entonces? 그러니까 신앙생활이 성경이 말하는 신앙생활이 안 되는 거예요. Y por eso es que no resulta la vida de fe que nos habla la Biblia. 그러니까 성경이 말하는 교회가 아니요. Y por eso tampoco somos la iglesia de la que nos habla la Biblia. 성경의 핵심을 잃어버리고 설교하는 목사가 목사냐 말이에요. ¿Y será que los pastores que han predicado sin el evangelio de la Biblia, sin el núcleo de la Biblia, acaso han predicado verdaderamente? 성경의 핵심을 잃어버린 교회가 교회입니까? ¿Y será que una iglesia que ha perdido el núcleo de la Biblia es iglesia? 그 답을 오늘 찾게 되기를 주 이름 Y 축복합니다. los bendigo en el nombre del Señor para que hoy encontremos esta respuesta. 그럼 아무도 안 도와줘도 돼요. Y si es así, entonces está bien si nadie nos ayudase. 원수로 둘러싸여도 완전히 승리한다. Aunque estemos rodeados de enemigos, nosotros tenemos victoria. 그래서 예수님과 초대교회 성도들과 베드로와 사도 바울이 한 메시지는 딱 한 가지 메시지였어요. Por eso nosotros podemos ver que el mensaje de Jesús, del apóstol Pedro, del apóstol Pablo, solo era uno en realidad. 설교의 핵심이 한 개였다니까. Y el núcleo de lo que es la predicación solo era una cosa. 매번 설교할 때마다, Y siempre que predicaban, 매주 설교할 때마다 y siempre en cada semana, 한 가지 메시지만 했어요. solamente predicaban un mensaje. 여러분들 지금까지 설교 많이 하셨죠? Y entonces nosotros hemos venido predicando de varias cosas. 한 가지 메시지만 해오셨습니까? Pero ustedes han predicado solo de una cosa. 어떻게 설교를 한 가지만 할 수 있어? Se podrán preguntar, y entonces ¿cómo es que solamente podemos hablar de una cosa? 다양한 주제가 많은데 Es que hay tantos temas. 그래서 다 죽은 것입니다. Pero por eso es que hemos venido muriendo. 핵심 잃어버린 설교가 시작되면서 무너진 거예요. Porque hemos empezado a dar un mensaje perdiendo lo que es el núcleo, y por eso hemos perecido. 핵심을 찾고 나면 모든 게 완전히 다 바뀌게 돼요. Y si nosotros buscamos el núcleo, en realidad todo lo demás cambia. 자, 성경의 핵심의 단 한 가지의 메시지가 뭔지 성경을 가지고 확인해 봅시다. Y vamos a confirmar con la Biblia entonces cuál es este núcleo de la Biblia de la que tanto estamos hablando. 첫 번째는 예수님의 메시지입니다. Lo primero, el mensaje de Jesús. 요한복음 5장 39절을 펴보세요. Me gustaría que mirásemos Juan 5:39, por favor. 예수님이 말씀하시는 성경의 핵심과 예수님의 메시지의 핵심이 딱 나와 있습니다. Podemos ver el núcleo de la Biblia que nos habla de Jesús y también la médula central de lo que Jesús venía hablando. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 알고 성경을 연구하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이다. Escudriñad las escrituras porque a vosotros os parece que en ella tenéis la vida eterna y ellas son las que dan testimonio de mí. 성경에서
안에서 영생을 얻는다는 걸 알아요. Y entonces la gente sabía que había vida eterna en la Biblia. 열심히 신학적으로 연구도 한다니까. Y ellos investigaban, la escudriñaban teológicamente. 근데 이 성경이 누구에 대해서 기록됐는지 핵을 잃어버렸어요. Pero habían perdido el núcleo de quién se trataba de esas escrituras. 아, 우리 예수 그리스도 아는데. Ah, pero nosotros conocemos a Jesucristo. 들어보세요. 아는 게 아니라니까. Pero en realidad no lo conocemos. 40절에 답이 나와요. En el versículo 40 vemos una respuesta. 그러나 Y no. 너희가 영생을 얻기 위하여 내게 오기를 원하지 않는다. Y no queréis venir a mí para que tengáis vida. 성경은 갖고 있는데 예수님에게 안 와. Y tenemos la Biblia, pero no vamos a Jesús. 핵심을 놓친 거죠. Hemos perdido el núcleo. 한 사람이 있습니다. Hay una persona 하나님을 너무너무 사랑해요. que ama mucho a Dios 매일 기도해. y que todos los días ora. 일주일에 금식도 며칠씩 해요. Y que también ayuna en una semana varias veces. 11조 감사금도 다 해. Y también da la ofrenda de agradecimiento y también el diezmo. 아예 하나님을 너무너무 사랑해서 성경도 암송하고 외워요. Ama muchísimo a Dios tanto que memoriza versículos y memoriza la Biblia. 과부와 고아들도 구제하고 헌신한다니까. Y esta persona también ofrece caridad a las personas que son viudas, a los huérfanos. 교회 일도 너무너무 잘하고. Y también se esfuerza en la iglesia. 이 정도면 여러분들 교회의 장로급, 중직자급 아닙니까? Y entonces si llegamos a este punto, a este punto les encantaría a ustedes tener un líder o un anciano así o no es así. 그런데 예수님이 그 사람한테 뭐라고 했는 줄 알아요? Pero ¿qué les decía Jesús a estas personas? 이 독사의 자식들. Les decía generación de víboras. 이 독사의 자식들. Generación de víboras. 충격적이지 않습니까? ¿Acaso no es un impacto? 성경 가지고 있었다니까. Es que teníamos la Biblia. 성경을 깊이 읽고 깊이 연구했다니까. Era gente que leía la Biblia, investigaba la Biblia a fondo, 하나님 너무너무 사랑했다니까. que amaba muchísimo a Dios 중심 가지고 하나님을 위해 살았다니까. y que ellos vivían verdaderamente por Dios con su centro. 근데 예수님이 그들에게 이 독사의 자식들이라 그랬어요. Pero Jesús les dijo generación de víboras. 누구지요? ¿Quiénes eran? 바리새인. Los fariseos. 아, 바리새인 이야기입니까? Pero se trata solamente de los fariseos acaso. 이 시대의 바리새인이 누굴까요? ¿Quiénes son los fariseos de esta época? 베네수엘라는 바리새인이 없을까요? ¿Acaso no hay fariseos en Venezuela? 너무너무 하나님 사랑하고 너무너무 주를 위해 산다고 했는데 성경이 말하는 핵심을 Que 잃어버렸다니까. aman muchísimo a Dios y dicen dar su vida por Dios, pero han perdido el núcleo de la Biblia. 누가복음 24장 27절도 펴보세요. Y si nosotros miramos en Lucas 24:27, 엠마오로 가는 제자들을 만나서 예수님이 성경을 가지고 성경의 핵심을 풀어주신 내용이 나와요. podemos ver cómo es que a los discípulos que van en rumbo a Emaús, Jesús se les aparece y les abre las escrituras. 27절입니다. Y en el versículo 27, 이에 모세와 및 모든 선지자의 글로 시작하여 y nos dice que empezando desde Moisés y siguiendo por todos los profetas, 모든 성경에 쓴 바. y les declaraba en todas las escrituras. 요한복음 20장 31절은 요한복음을 쓴 목적이 아니냐 이렇게 이야기하는 분이 계신데 여기는 모든 성경에 쓴 바라고 되어 있어요. Hay personas que pueden decir, bueno, Juan 20:31 se trata de solo el Evangelio de Juan, pero aquí nos dice que en todas las escrituras. 구약 성경 전체가 뭘 말하느냐? ¿Qué es lo que nos habla todo el Antiguo Testamento? 자기에 관한 걸 자세히 설명했다. Él nos dice lo que de él decía. 자기가 누구죠? Pero ¿quién era él? 예수 그리스도입니다. Jesucristo. 이거 당연한 이야기를 왜 저렇게 목에 힘줘서 하지? Bueno, y esto parece tan obvio para nosotros, porque es que él está enfatizando tanto esto, podrán decir. 이걸 찾으셔야 된다. Pero es que hay que encontrar este punto. 고린도전서 1장 18절에 십자가의 도가 멸망받을 자들에게 미련하게 보이지만 하나님을 믿는 우리에게는 하나님의 능력이 된다. 1 Corintios 1:18 nos dice que la palabra de la cruz es locura para los que se pierden, pero a los que se salvan, eso es a nosotros es poder de Dios. 누가복음 24장 44절도 펴보세요. Y si nosotros miramos Lucas 24:44 también nos dice, 또 이르시되 내가 너희와 함께 있을 때에 너희에게 말한 바 곧 모세의 율법과 선지자의 글과 시편에 나를 가르쳐 기록된 모든 것이 이루어져야 하리라 한 말이 이것이다. y les dijo, estas son las palabras que os hablé estando aún con vosotros, que era necesario que se cumpliese todo lo que está escrito de mí en la ley de Moisés, en los profetas y en los salmos. 모세의 율법도 예수 그리스도를 가르쳐 말한 거예요. Y entonces la ley de Moisés también señalaba a Jesucristo. 선지자들의 글도 예수 그리스도에 대한 이야기예요. Y también los escritos de los profetas eran acerca de él. 시편도 예수 그리스도에 대한 Los 이야기라니까. salmos entonces se trataban de él. 그거 다 아는데 왜 자꾸 그렇게 이야기하지? Bueno, ya lo sabemos, ¿por qué nos lo sigue diciendo así? 예수 그리스도는 알파요 오메가입니다. Pero es que Jesús, el Cristo, es el alfa y es el omega. 시작이요 끝이요. Es el principio y es el fin. 처음과 나중이요. Y es lo primero y es lo último. 지금 이 핵심이 밝게 안 드러난다니까. Pero este núcleo no ha estado expuesto.
구약 성경은 오실 메시아에 대한 기록입니다. En el Antiguo Testamento se hablaba del Mesías que había de venir. 신약 성경은 오신 그리스도에 대한 Y 메시지예요. el Nuevo Testamento nos habla del Cristo que vino. 근데 그분이 다시 오실 그리스도까지 기록되어 있다니까. Pero también está registrado todo acerca de ese Cristo que va a volver a venir. 왜 자꾸 기본 이야기를 하지? Pero ¿por qué seguimos hablando de lo básico? 제가 다 아는 건데. Es algo que ya sabemos. 과연 그렇습니까? ¿Será así? 자, 성경을 다시 한번 더 찾아봅시다. Vamos a buscar en la Biblia acerca de eso. 초대교회와 베드로와 사도와 브리스길라 아굴라 사도 요한이 선포한 성경의 핵심의 메시지도 딱 한 가지요. Es que el mensaje que predicaba ya sea el apóstol Pablo, el apóstol Pedro, ya sea Priscila, Aquila, todos los miembros de la iglesia primitiva compartían un solo mensaje. 이것은 성경을 가지고 정말로 체크하셔야 됩니다. Y eso lo tenemos que revisar con la Biblia. 딱 한 가지 메시지만 했어요. Entonces hablaban solamente de un mensaje. 사도행전 2장 36절을 펴봅시다. Me gustaría que viésemos Hechos 2:36, por favor. 그런즉 이스라엘 온 집이 정령할지니 너희가 십자가에 못 박은 이 예수를 하나님이 주와 그리스도가 되게 하셨느니라. Me gustaría que viésemos Hechos 2:36, si lo tenemos ya. Hechos 2:36 nos dice, sepa pues ciertísimamente toda la casa de Israel que a ese Jesús a quien vosotros crucificasteis, Dios le ha hecho Señor y Cristo. 오순절 마가다락방에 성령이 충만하게 받고 난 다음에 설교가 나오는데 그 설교의 핵심이 뭐냐? 예수가 그리스도다. Después de la llenura del Espíritu Santo en el aposento alto de Marcos, nosotros nos damos cuenta que hay un mensaje medular de todo esto. ¿Y cuál es este mensaje? Que Jesús es el Cristo. 베네수엘라에 있는 모든 목사들과 교회들은 정령이 알아야 된다. Y entonces es que decía él que sepa todas las personas de Venezuela 너희가 십자가에 못 박은 이 예수를 주와 그리스도가 되게 하셨다. que ese Jesús a quien vosotros crucificasteis, yo le he hecho Señor y Cristo. 아니 목사가 어떻게 예수를 십자가에 못 박아요? Pero ¿cómo es que un pastor puede estar crucificando a Jesús el Cristo? 주를 위해 살겠다 하는 사람들이 목사인데 La gente que dice que va a venir, que va a vivir por el Señor son los pastores. 주님을 위해서 세운 게 교회인데 Y lo que ha sido levantado por el Señor en la iglesia. 성경이 말하는 핵심을 잃어버린 목사, 성경의 핵심을 잃어버린 교회는 예수 그리스도를 십자가에 못 박는 거하고 똑같다니까. Pero es que las iglesias que han perdido lo que es el núcleo de la Biblia, los que han perdido el centro de la Biblia, es que son los pastores que están crucificando a Jesús. 성경의 핵심은 한 가지입니다. Y en realidad el núcleo de la Biblia es uno, 예수가 그리스도라는 거예요. que Jesús es el Cristo. 예수 그리스도지. No, pero es que es Jesucristo, ¿no? 그리스도 예수지. O Cristo Jesús. 예수가 그리스도다? Pero que Jesús es el Cristo. 이게 무슨 말이에요? ¿Qué significa esto en realidad? 이제 찾아봅시다. Esto es lo que tenemos que buscar. 사도행전 9장 22절을 펴보세요. Me gustaría que viésemos Hechos 9:22. 아까 바리새인 이야기처럼 하나님을 너무너무 사랑해서 예수가 그리스도라는 말을 듣고 열받아가 예수 있는 사람 죽이러 다니는 사람이 사울입니다. Saulo era una persona farisea que amaba muchísimo a Dios, pero cuando escuchaba que un tal Jesús se hacía llamar el Cristo, se enojaba tanto y él iba a defender esta causa matando a los cristianos. 가말리엘 밑에서 배웠던 이 사울은 딱 성경의 핵심 한 가지만 모르고 완벽하게 하나님 앞에서 하나님을 잘 섬긴 사람이에요. Y este Saulo, sin conocer el núcleo de lo que Dios quería, amaba tanto a Dios que le servía perfectamente en todo lo demás. 핍박자 사울이 다메섹에서 부활한 주님을 만나자마자 선포한 성경의 핵심의 메시지도 한 가지. Pero cuando este Saulo, el perseguidor, se encontró con Jesús, el mensaje que él predicó también solo fue uno. 22절입니다. Podemos ver en Hechos 9:22. 사울은 힘을 더어서 예수를 그리스도라 증명하여 다메섹에 사는 유대인들을 굴복시켰더라. Pero Saulo mucho más se esforzaba y confundía a los judíos que moraban en Damasco, demostrando que Jesús era el Cristo. 예수를 그리스도라 증명했죠. Entonces él demostraba que Jesús era el Cristo. 이 내용이 뭐지? ¿Pero qué es esto? 사도행전 17장 3절도 펴보세요. Si nosotros nos pasamos a Hechos 17 del 2 al 3, 2절에 보니까 새 안식일 동안 성경을 가지고 강론하는데 어떤 내용을 강론했는가? podemos ver en el versículo 2 que durante 3 días de reposo él exponía. ¿Pero qué es lo que él exponía? 핵심만 말했어요. Solamente hablaba del núcleo. 이 사도행전 데살로니가 지역은 사도 바울이 다메섹에서 주님 만나고 20년 정도 지난 오랜 기간이 지났지만 사도 바울의 메시지는 한 가지였어요. Y en realidad habían pasado mucho tiempo aquí en Tesalónica desde este primer mensaje que él dio en Damasco, pero a pesar de haber pasado mucho tiempo, él solamente compartía un mensaje. 3절의 답을 봅니다. Podemos ver la
la respuesta en el versículo 3. 뜻을 그리스도가 해를 받고 죽은 자 가운데서 다시 살아있을 것을 증명하고 이르되 내가 너희에게 전하는 이 예수가 곧 그리스도다. Declarando y exponiendo por medio de las escrituras que era necesario que el Cristo padeciese y resucitase de los muertos y que Jesús, a quien yo os anuncio, decía él, es el Cristo. 예수가 그리스도라는 성경의 핵심 메시지를 잃어버렸다. Pero entonces nosotros hemos perdido el mensaje núcleo que Jesús es el Cristo. 그래서 경제 위기가 베네수엘라에 온 거라니까. Y por eso es que ha venido una crisis económica en Venezuela. 핵심 한 가지를 잃어버려서 위기가 왔다니까. Debido a que hemos perdido un núcleo, es que ha venido este problema en Venezuela. 사도행전 18장 5절을 펴보세요. Y si nosotros vemos Hechos 18:5, 사도 바울이 아테네에서 철학적인 메시지를 하고 옮겨온 지역이 고린도입니다. y después de compartir un mensaje filosófico en Atenas, es que el apóstol Pablo se pasa a Corinto. 거기서 하나님의 말씀에 붙잡혀서 선포한 메시지가 오늘 나오는 본문이에요. Pero viendo cómo es que él se aferraba verdaderamente a la palabra de Dios, ¿cuál es el mensaje que salía de él? 5절에 보니까 실라와 디모데가 마게도냐로부터 내려오며 바울이 하나님의 말씀에 붙잡혀 유대인에게 예수는 그리스도라 밝히 증거하니. Hechos 18:5, y cuando Silas y Timoteo vinieron de Macedonia, Pablo estaba entregado por entero a la predicación de la palabra, testificando a los judíos que Jesús era el Cristo. 하나님의 말씀에 붙잡힐 때 나오는 유일한 메시지가 뭐냐? ¿Y cuál es el mensaje único que se puede dar cuando uno está con la palabra de Dios? 성경의 핵심을 전달하는 메시지가 나옵니다. El mensaje que transmite el núcleo de la Biblia. 예수는 그리스도라 밝히 증거하니. Es que él declaraba que Jesús es el Cristo. 계속 그렇게 돼 있죠. Y podemos seguirlo viendo 우리는 así. 성경대로 해야 됩니다. Nosotros tenemos que hacerlo de acuerdo a la Biblia. 고린도전서 15장 3절에 4절을 보면 예수님도 성경대로 죽으시고 성경대로 살아났기 때문에 설교도 성경대로 해야 된다니까. Y también podemos ver en 1 Corintios 15, del 3 al 4, podemos ver que Jesús también murió de acuerdo a las Escrituras y resucitó de acuerdo a las Escrituras, por la que la prédica que nosotros tenemos que dar también tiene que ser de acuerdo a la Biblia. 아, 교회 건축을 해야 되겠다. O construir una iglesia. 어떻게 하면 헌금을 많이 내게 만들지? O cómo puedo hacer que la gente ofrende mucho. 창세기로부터 계시록까지 훑어가지고 헌금을 많이 한 사람들 복 받은 거 뽑아내가 설교한 거는 틀린 설교라니까. Entonces el dar una prédica acerca de las personas que han ofrendado mucho y han sido bendecidas por esto es una prédica errónea. 목사가 하고 싶은 목표대로 설교를 만들어서 하는 게 아닙니다. Es que no debemos de dar las prédicas con el objetivo que un pastor tiene. 성경이 말하고 있는 메시지가 있다니까. Es que hay un mensaje que nos habla la Biblia. 성경이 말하고 있는 복음이 있어요. Y hay un evangelio del que nos habla la Biblia. 성경이 말하고 있는 핵심이 있다니까. Y hay un núcleo del que nos habla la Biblia. 이 한 가지가 안 열려서 지금 망하는 거라니까. Pero por no poder ver esto es que nosotros perecemos. 그러니까 목사들이 방황하고 있는 거 아니에요. Por eso es que los pastores estamos errantes. 수많은 전도 방법이나 교회 부흥 프로그램 적용해봤자 안 되는 이유가 이 답이라니까. Y hay una razón por la que muchas cosas, muchos programas no resultan, y es esto. 성경 핵심을 잃은 거예요. Porque es que hemos perdido el núcleo de la Biblia. 이거는 66권 전체를 잃어버린 거라니까. Y entonces hemos perdido los 66 libros de la Biblia. 그러니까 이 설교가 성도들의 혼령 만족을수 생각과 마음을 찔러 쪼개니까 못 쪼개고 있잖아요. Y entonces será que nuestras prédicas están atravesando el corazón, el alma, los tuétanos, las coyunturas y hasta lo más profundo del corazón de las personas, ¿o no? 당연합니다. 계시로만 받는 거기 때문에. Y esto es natural que no haya podido penetrar porque es algo que tenemos que recibir primero de Dios. 구약에도 수많은 선지자 제사장 왕들이 이걸 계시로 받지 못할 때마다 이스라엘이 완전 포로 속국되고 망했다니까. Y entonces podemos ver en el Antiguo Testamento, igual que los reyes, los profetas y los sacerdotes que no recibían eso de parte de Dios, ellos siempre que no recibían eso de parte de Dios eran sojuzgados. 베네수엘라의 위기는 교회 때문에 온 것이요. Entonces la crisis de Venezuela es por la iglesia. 교회의 위기는 목사 때문에 온 거라니까. Y la crisis de las iglesias viene por los pastores. 성경이 말하고 있는 핵심을 잃어버렸는데 어떻게 살아나겠어요? Y si hemos perdido el núcleo de lo que nos habla la Biblia, ¿cómo vamos a cobrar vida? 사도행전 18장 24절을 펴봅시다. Y si nosotros nos fijamos en Hechos 18:24, 너무 중요한 부분이에요. podemos ver un punto sumamente importante. 알렉산드리아에서 태어난 아볼로라는 사람이 있어요. Podemos ver a un hombre llamado Apolos, natural de Alejandría, 학문이 많고 성경에 능한 자예요. un varón que era alguien que tenía mucha educación, que tenía poderosas escrituras. Las escrituras que él conocía eran poderosas. 우리로 말하면 세계 최고의 신학대학 대학원 학위까지 다 받은 사람이에요. En nuestros términos, él es un profesor, es docto en la Biblia. 성경에 능했다면 성경을 거의 외웠다니까. Era poderoso en las escrituras, casi que se las podía memorizar. 25절에 일찍이 주의 도도 배웠대요. Y él había sido instruido en el camino del Señor en el versículo 25. 근데 25절에 문제가 나오고 있어요. Pero podemos ver cuál era su problema en el versículo 25 también.
이 문제의 핵심을 봐야 됩니다. Tenemos que ver lo que es el núcleo de este problema. 25절에 보세요. El versículo 25. 열심히 예수에 관한 것을 자세히 말하며 가르치나 요한의 세례만 알다릅니다. Y siendo de espíritu fervoroso, hablaba y enseñaba diligentemente lo concerniente al Señor, aunque solamente conocía el bautismo de Juan. 열심히 예수님 이야기 한다니까. Y él hablaba de Jesús con diligencia, 근데 예수에 관한 이야기만 한 거예요. pero solo hablaba acerca del Señor. 예수님이 오병 이의 기적을 일으켰다. Cuando, digamos, Jesús hizo el milagro de 5 panes y 2 pececillos, 예수님이 죽은 사람 살렸다. o él resucitó a los muertos, 예수님이 눈문 자를 뜨게 했다. o él hizo que aquellos que eran ciegos pudieran abrir los ojos. 그게 성경의 핵심입니까? Pero ¿será que ese es el núcleo de la Biblia realmente? 예수에 관한 이야기요. Es que él hablaba acerca de Jesús. 12 제자 이름을 외워야 됩니까? ¿Será que nos tenemos que memorizar los nombres de los 12 apóstoles? 금식을 해야 됩니까? ¿O tenemos que nosotros estar en ayuno? 다 예수에 관한 부분이요. Y todo esto es acerca del Señor. 예수에 관한 것만 자세히 말하고 가르쳤다니까. Y lo que es acerca del Señor, Él lo enseñaba. 성경의 핵심을 말 안 했어요. Pero es que Él no hablaba de lo que es el núcleo de la Biblia, 요한의 세례만 말했다니까. sino que solamente hablaba del bautismo de Juan. 회개하라. Arrepiéntanse 회개하라. y arrepiéntanse. 오순절 마가다락방에 성령이 임한 그 성령 세례의 핵심을 전달을 못했다니까. Pero no pudo haber compartido lo que era el núcleo del bautismo que vino sobre el aposento alto de Marcos en el día de Pentecostés con el Espíritu Santo. 26절을 보세요. Y el versículo 26. 브리스길라 아굴라가 아볼로의 설교를 들었어요. Priscila y Aquila escucharon la prédica de Apolos. 브리스길라 아굴라는 사도 바울의 제자거든. Y ellos eran discípulos del apóstol Pablo. 딱 들어보니까 예수에 관한 이야기만 하고 핵심을 잃어버렸어. Y entonces ellos escucharon que él hablaba acerca de Jesús, pero había perdido el núcleo. 게으르다가 하나님의 도를 저 자세히 풀어서 이르더라. Y lo tomaron, aparte le expusieron más exactamente el camino de Dios. 핵심을 전달했어. Y le compartieron lo que es el núcleo. 근데 28절에 답이 나옵니다. Y en el versículo 28 vemos la respuesta. 아볼로의 메시지가 완전히 바뀌어버렸다. El mensaje de Apolos cambió por completo. 이는 성경으로서 예수는 그리스도라고 증거하여 공중 앞에서 유력하게 유대인의 말을 이기니라. Hechos 18:28, porque con gran vehemencia refutaba públicamente a los judíos, demostrando por las escrituras que Jesús era el Cristo. 예수는 그리스도라는 메시지로 바뀌었다니까. Y entonces su mensaje fue que Jesús es el Cristo. 성경의 핵심을 가진 메시지로 바뀌면서 쓰임받기 시작했어요. Y él cambió a dar un mensaje que es el centro de la Biblia y entonces fue utilizado por Dios. 더 충격적인 부분을 찾아봅시다. Algo más impactante aún. 요한일서 5장 1절을 펴보세요. Si nosotros abrimos 1 de Juan 5:1, 예수께서 그리스도심을 믿는 자만 하나님께로 난 자예요. y nos dice que todo aquel que cree que Jesús es el Cristo es nacido de Dios. 예수를 그리스도로 믿는 자만 하나님께로 난 자라요. Solamente aquel que cree que Jesús es el Cristo es nacido de Dios. 그러면 예수가 그리스도라는 것을 믿지 않는 사람은 하나님께로 난 자가 아니요. Entonces las personas que no creen que Jesús es el Cristo no son nacidas de Dios. 충격적인 사실. Algo impactante. 저희들이 전 세계를 돌면서 예수가 그리스도란 말이 무슨 말이냐고 물었을 때 대답을 거의 못했어요. Cuando nosotros hemos ido por el mundo a preguntar qué significa que Jesús es el Cristo, casi nadie ha podido responder. 브라질의 어떤 목사님은 우리 교회 성도들은 90%가 이거 다 알고 있다. Un pastor de Brasil muy famoso dice, el 90% de los miembros de nuestra iglesia sabe esto. 혹시 10% 세가족이 좀 모를 것이다. Un 10% que tal vez son los nuevos creyentes no lo saben. 그날 저녁에 제가 메시지를 했습니다. Y en esa noche me tocó predicar a mí. 종이 흰 종이를 나눠줬어요. Y le repartí una hoja en blanco a cada uno. 적어보라고 했어요. Y les dijo, por favor escriban. 그리스도가 무슨 뜻이냐. ¿Qué significa Cristo? 예수가 그리스도라는 의미를 물어본 게 아니라 그리스도 단어 뜻이 뭐냐 물었다니까. Antes de preguntar qué significa Jesús es el Cristo, solamente qué significa la palabra Cristo. Por favor escríbamelo. 몰라요. Pero no lo sabe. 리더들이 70명이 모였는데 하나도 못 적었다니까. 70 líderes reunidos y ni uno podía escribir. 뭐 믿는 겁니까? ¿Y entonces en qué creemos? 요한복음 1장 12절에 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다 했는데 Juan 1:12 nos dice, más a los que le recibieron, a los que creyeron en su nombre, les dio la potestad de ser hijos de Dios. 그리스도는 이름 뜻도 모르는데 뭘 믿고 있냐 말이야. Pero y si ni siquiera sabemos qué significa Cristo, entonces ¿en qué estamos creyendo? 요한일서 5장 4절에
1장에 예수를 그리스도로 믿는 하나님께로 남자만 세상을 이길 수 있다고 되어 있기 En 때문에 primera de Juan 5:4 nos dice que porque todo lo que es nacido de Dios vence el mundo. Pero ¿quiénes son nacidos de Dios? Los que creen en Jesús, que es el Cristo. 예수가 그리스도라는 걸 알지도 못하니까 믿지도 못하니까 세상을 이기는 믿음입니까? 세상이 지는 믿음이지. Pero nosotros no sabemos ni siquiera lo que significa Cristo, entonces no podemos estar creyendo que Jesús es el Cristo si ni siquiera lo sabemos, no lo creemos. Entonces, ¿podemos ganarle al mundo? No, estamos 뭘 perdiendo. 믿어야 구원받아요? ¿Qué es lo que tenemos que creer para ser salvos? 잘 믿어야 구원받습니까? ¿Tenemos que creer bien para ser salvos? 열심히 믿는 겁니까? ¿Con diligencia? 헌금을 많이 하면 구원받아요? ¿Tenemos que ofrendar mucho para ser salvos acaso? 외워도 구원 못 받아요. ¿O ni siquiera que nosotros podamos memorizar la Biblia, ni aún así somos salvos? 1억을 헌금해도 구원 못 받는다니까. Y aunque nosotros ofrendemos 10 millones, no somos salvos. 요한일서 5장 11절 13절에 아들의 이름을 믿는 너에게 영생이 있다 그랬어요. Y nos dice en primera de Juan 5 del 11 al 13 que aquellos que conocen el nombre de Dios tienen la vida. 구약에는 피를 뿌려야지 하나님 만나고 응답받았어요. En el Antiguo Testamento se derramaba la sangre para poder encontrarse con Dios y recibir la respuesta. 신약에는 십자가요. Pero en el Nuevo Testamento es la cruz. 지금 뭐냐? Y ahora 이름이요. es el nombre de 예수 Él. 이름을 믿어야 된다니까. Tenemos que creer el nombre de Jesús. 그리스도가 뭔지를 모르는데 뭘 믿고 있냐 말이에요. Pero si no sabemos ni siquiera qué significa Cristo, ¿en qué estamos creyendo? 예수 믿으면 구원받습니까? ¿Será que si creemos en Jesús somos salvos? 못 받아요. No. 축구 선수 중에 예수도 있다니까. Hay incluso futbolistas que se llaman Jesús. 우리 아는 목사님 조카 이름이 예수라. Algunas de las personas que nosotros conocemos, un pariente de un pastor que nosotros conocemos se llama Jesús. 이단 사이비도 예수 믿는다니까. Incluso las sectas, los herejes creen en Jesús. 그리스도 믿으면 구원받습니까? O si creemos en Cristo somos salvos. 유대인도 그리스도 믿는데. Los judíos creían en un Cristo. 천주교도 그리스도 믿는데. Los católicos también creen en Cristo. 이단 사이비도 그리스도 믿는데. La secta de los herejes también. 어떻게 믿어야 되냐 말이요. ¿Y cómo tenemos que creer entonces? 하나님 믿으면 구원받습니까? Si creemos en Dios, ¿somos salvos entonces? 종교도 하나님 믿고 있는데 Otras religiones creen en Dios también. 구원 못 받아요. No podemos ser salvos así. 예수를 그리스도로 믿어야 된다니까. Tenemos que creer en Jesús como el Cristo. 한국에는 자기가 그리스도라는 사람이 30명이요. En Corea hay 30 personas que se hacen llamar Cristo a ellos mismos. 누구를 믿느냐 말이요. Pero ¿a qué creemos? 핵심 다 잃어버렸어요. Hemos perdido el núcleo. 그러니까 무너지는 것입니다. Por eso es que caemos. 예수님을 만난 사람은 구원받았습니까? ¿Todas las personas que se encontraban con Jesús eran salvas acaso? 예수님을 만나서 눈 먼 자가 눈 떴는데 그게 구원입니까? ¿Un ciego que se encontraba con Jesús cuando era sanado de su enfermedad acaso era salvo por esto? 죽었다가 살아났는데 그게 구원이냐 말이에요. ¿Incluso el muerto que resucitó fue salvo por esto? 오병이의 기적을 보고 따라왔는데 그게 예수를 믿은 거냐 ¿La 말이에요. gente que siguió a Jesús por los 5 panes y los 2 pececillos fueron salvos? 수가성 운물가에는 예수님을 만났지만 예수님한테 메시아 그리스도라는 이가 오셔야 된다는 소리 하고 있었다니까. Y entonces la mujer samaritana en la ciudad de Sicar se encontró con Jesús y le estaba diciendo, cuando venga el Mesías, cuando venga el Cristo. 베데스다 연못에 앉아있던 환자는 예수를 만났습니다. Y también el paralítico de Bethesda se había encontrado con Jesús, 근데 예수님 누군지 몰랐어. pero no sabía quién era Jesús. 뭐라고 이야기한 줄 ¿Qué 알아요? le dijo? 천사가 한 번씩 내려와서 연못을 진동시키면 제일 먼저 들어가면 낫는데 아무도 나를 넣어줄 사람이 없습니다. Cuando viene un ángel y toca el pozo de vez en cuando, entonces la primera persona que se mete es sanada, pero nadie me puede meter, yo no puedo entrar porque soy paralítico. 그 말은 무슨 뜻입니까? ¿Qué significa? 예수님 물 진동하면 나 좀 빨리 좀 넣어주세요 그 말 아니요. Que le decía a Jesús, Jesús, cuando se mueve el agua, por favor, tírame rápido el agua. 그게 예수가 누군지 아는 거요. Entonces, ¿será que él estaba reconociendo quién era Jesús en realidad? 예수님하고 3년 6개월 따라다녔더니 제자들도 예수님 다 부인하고 떠났는데 Incluso los discípulos que andaron con Jesús 3 años y medio negaron a Jesús y se fueron al último tiempo. 예수가 누군지 단 사람도 몰랐다니까. Incluso todas estas personas no conocían quién era Jesús. 그래서 무너진 거요. Por eso es que todo había perecido. 예수가 그리스도란 말 뜻이 무슨 뜻이요? ¿Qué significa que Jesús es el Cristo? 이게 성경의 핵심입니다. Esto es el núcleo de la Biblia. 이게 성경이 말하는 한 가지 메시지의 핵이에요. Y ese es el núcleo medular, es lo que la Biblia nos habla. 지금 여러분들께 총이 나눠서 적어보라고 말할까요? ¿Será que les repartimos una hoja entonces? 그리고 이 메시지가 다 끝나고 난 다음에 한번 그 종이하고 비춰서 이야기해 볼까요? Y después de terminar este mensaje, ¿será que les enseñamos esta hoja?
그래서 예수님이 질문 딱 한 가지를 했다. Por eso es que Jesús en realidad pregunta una cosa. 사람들이 나를 누구라 하느냐? ¿Quién dice a los hombres que es el Hijo del Hombre? 마태복음 16장 13절에 20절에 예수님의 질문도 핵심을 물어보는 한 가지만 물었어요. Y Mateo 16, del 13 al 20, nos habla de esto, que Jesús solamente hizo una pregunta de la cual nosotros no conocemos el núcleo. 베네수엘라 사람들이 나를 누구로 알고 있냐? ¿Quién dice a los venezolanos que es el Hijo del Hombre? 목사들이 나를 누구라고 알고 있냐? ¿Quién dice a los pastores que es Jesús? 심지어 너희는 나를 따라다니고 함께 다니고 있는 너는 나를 누구라고 하느냐? Y es más, le pregunta a sus discípulos, vosotros que me habéis seguido 3 años y medio, ¿quién decís que soy yo? 요한일서 2장 22절에 보면 거짓말하는 자가 누구냐? 예수께서 그리스도이심을 부인하는 자가 아니냐? Podemos ver en 1 de Juan 2:22, ¿quién es el mentiroso? Sino el que niega que Jesús es el Cristo. 예수가 그리스도라는 것을 부인하는 그가 전 그리스도입니다. Y aquel que niega que Jesús es el Cristo, entonces nos dice este versículo, este es anticristo. 전 그리스도 하고 싶은 사람 없다니까. Nadie quiere ser anticristo. 열심히 바리새인들처럼 잘한다고 하는데 성경의 핵심만 모르게 만들면 전 그리스도가 되는 거예요. Si nos esforzamos como los fariseos en todo lo demás, pero no entendemos lo que es el núcleo de la Biblia, somos anticristo. 성경 하나만 더 찾아봅시다. Solo vamos a buscar un versículo más. 사도행전 5장 42절을 펴보세요. Vamos a nosotros a abrir Hechos 5:42. 여러분들 성경에는 번역이 그렇게 안 돼 있는 성경이 많은데 원래 원문에는 어떻게 돼 있느냐? Si ustedes tienen la Reina Valera 1960, no lo dirá de esta forma, pero en muchas otras Biblias de cómo lo dice. 저희가 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라 가르치기와 전도하기를 쉬지 아니하니라. Hechos 5:42. Y todos los días en el templo y por las casas no cesaban de enseñar y predicar a Jesús el Cristo. 예수가 그리스도라 가르치기와 전도하기를 쉬지 않은 교회가 진짜로 성경이 말하는 교회예요. La iglesia que no cesa y no para de enseñar y predicar que Jesús es el Cristo es la verdadera iglesia. 그럼 도대체 예수가 그리스도란 말 뜻이 뭐냐? Bueno, y entonces, ¿qué significa que Jesús es el Cristo? 10분 휴식했다가 Vamos a descansar unos 10 minutos y vamos a compartir de esta verdad. 10분만 휴식하시면 Solo unos 10 minutos para que ustedes se puedan preparar para esto, ¿sí? 아멘.